tout dépend des circonstances du crash. Mais en général, il vaut mieux s'asseoir le plus loin possible à l'arrière. Autre avantage, vous n'aurez pas besoin de traverser l'avion pour aller aux toilettes. Mais si vous n'avez pas le choix et que vous êtes obligé de vous asseoir à l'avant de l'avion, ne paniquez pas. La différence de taux de survie entre un siège à l'avant ou à l'arrière d'un avion n'est pas si importante. De plus, si l'avion descend la queue en premier, vous pourriez regretter votre décision de ne pas avoir acheté votre billet en première classe,